России «Дагестан». КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола талаткъо, 21-абилеб май, гӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. МахӀачхъалаялъул школазда ва лъималазул ахазда гьитӀичазе щибаб къойил кьолеб квен рокъоса къватӀирецин рахъичӀого бихьизе рес буго гьанже эбел-инсуда. Тах шагьаралъул лъайкьеялъул управлениялъул пресс-хъулухъалъул хӀалтӀухъабаз щибаб къоялда батӀи-батӀиял школаздагун садиказда лъималазе кьолеб кванил суратал рахъун лъола «Готовим детям» абураб телеграм-каналалда. 23-абилеб, 25-абилеб маялда Каспийск шагьаралъул «Анжи-Арена» стадионалда тӀубитӀизе буго Россиялъул тайпадулал гӀицӀаназул 24-абилеб выставка. 2024-абилеб, 2026-абилеб саназ Дагъистаналда ругел токалъул мухъазул хӀинкъи гьечӀолъи цӀикӀкӀинабизелъун ремонталъе биччан буго 11 миллиард гъурущ. Гьеб гӀарацалде тӀолабго республикаялда ремонт гьабизе буго 100-ялдасаги цӀикӀкӀун энергообъекталъул. 2024-абилеб соналъул тӀоцебесеб маялдаса нахъе гражданазул рес буго гӀемер мехалъ жанив чи гьечӀев квартираялъул яги рукъзабазул ЖКХ-ялъул услугабазухъ гӀарац кьечӀого тезе. Правительствоялъул постановлениялда рекъон, гьединаб рес россияназе букӀуна щибаб санайл тӀоцебесеб октябралде щвезегӀан. Гьеб бигьалъиялдаса пайда босизе ккани, МФЦ-ялде кьезе ккола гӀарза. Рокъов жанив чи гьечӀолъи мухӀкан гьабизе гӀарзаялда цадахъ кьезе бегьула санаториялде путёвкабазул, электричествоялъул яги батӀиял транспорталъул ратаниги билетазул ва гьел гурел цогидал копиял. Перерасчёт гьабизе бегьула киналго коммуналиял услугабазе, токалъе, газалъе, бухӀараб ва цӀорораб лъиналъе. Гьединаб къагӀида хӀалтӀизабизе бегьула цохӀо счётчикал гьечӀел ва гьел лъезе ресги гьечӀел рукъзабазухъ. Счётчик бугеб бакӀалда жанив чи гьечӀолъи гьадингоги бичӀчӀула гьезул показаниялдасан, амма показаниял заманалде кьезе ккола. Музеялъул халкъазда гьоркьосеб къо кӀодо гьабуна 18-абилеб маялъ. Республикаялдаги чанго музеязда гьеб къоялда хурхун тӀобитӀана «Ночь в музее» абураб акция. Музеялъул халкъазда гьоркьосеб къо баркулеб буго Онсоколо районалъул Генуб-Росдал музеялъул нухмалъулев МухӀаммад-СултӀан ГӀабдуллаевас. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел ва хасго магӀарул радиоялъул хӀалтӀухъаби. Хинаб ихдалил саламгун нужеде хитӀаб гьабулеб буго имамзабазул баракатаб ракьалдасан, кьурабасан гӀаркьараб Генуб росулъан. Нилъер адабиятги, маданиятги, тарихги бокьулел тӀолго магӀарулазда баркула гьеб кинабго нилъее цӀунизе хӀаракат бахъулеб идара музеялъул къо. ТӀоцебесеб иргаялда баркизе бокьун буго дирго коллегабазда, музеялъул хӀалтӀухъабазда, хасго МахӀачхъалаялда Тахо-Годил цӀарада бугеб Национальный музеялъул нухмалъулев нилъерго магӀарулав Гъуниб районалъул Ружаб росулъаса МухӀаммадов Пахрудинда ва гьесул музеялъул хӀалтӀухъабазда. Пахрудиница нухмалъи гьабулеб буго Дагъистаналъул Национальный музеялъе, гьесул нухмалъиялда гъоркь буго 39 музеялъул филиал. Дун ккола гьеб 39 филиалалъул цоясун кколеб Генуб бугеб историко-краеведческий музеялъул нухмалъулев ГӀабдуллаев МухӀаммад-СултӀан. Генуб музей рагьана 1998-абилеб соналъ, имамзабазул музей абураб цӀаралда гъоркь. 1997-абилеб соналъ гьеб сон лъазабун букӀана имам Шамилил сонлъун. Гьединлъидал дол Генур рачӀун рукӀарал гӀемерал дуниялалдаса кинал гьалбал рачӀиндал, гьеб Генур росу хӀажаталъун ккана Генур росу имамасул музей букӀиналде. Хадусеб соналъго, 98-абилеб соналъго, Министерство культуралъул цӀаралда рагьана Генуб имамзабазул музейин кӀал музей. Байбихьуда музеялъул букӀинчӀо жиндирго хасаб мина. Гьеб букӀана Абакаров ГӀабдурахӀманил рокъоб. Гьев ГӀабдурахӀманица ракӀарун рукӀана гӀемерал экспонатал ва жиндирго рокъоб гӀуцӀун букӀана музей. Гьев мунагьал чураяв сахаватав чияс жиндирго рокъоб букӀарабщинаб жо сайгъат гьабуна Генуб музей рагьиялъе кумекалъе. Имам Шамилил 200 сон тӀубаялъул юбилеялдги гьес жиндирго рокъоб бугебщинаб экспонат выставить гьабун букӀана тӀаде рачӀарал гьалбаде бихьизабизе. Гьелдаса хадуб гъоб росу музеялда хӀажалъидал гьев сахаватав чиясда жиндир рокъоб букӀарабщинаб жо цо копейка гӀарацги босичӀого кинабго кьуна Генуб музей рагьиялъе кумекалъе. Гьелдаса батӀиябги жегиги баркала кьун баркизе бокьун буго Генуб музей рагьиялда тӀад хӀалтӀарав ва гьелъие къеркьарав, 12 соналъ гьелъие нухмалъи гьабурав МухӀаммаднаби Ибрагьимовасе. ТӀолабго гара-чӀвариялъухъ гӀинтӀамизе бегьула хадусел передачабазда. Шамил районалъул ТӀасабакълъухъ росулъа СВО-ялъул гӀахьалчи, ватӀанияб тӀалаб тӀубалаго бахӀарчиго хварав ХӀурбегов МахӀмудил цӀар кьуна гӀагараб росдал къватӀалъе. Бихьизабураб бихьинчилъиялъухъ ва бахӀарчилъиялъухъ ХӀурбегов мустахӀикълъана «За воинскую доблесть» абураб тӀоцебесеб даражаялъул ва «За отвагу» медалазе, хун хадуб «За мужество» орденалъеги. МахӀмуд ХӀурбегов гӀахьаллъана Донецк, Луганск, Мариуполь, Херсон шагьаразда ккарал тункахӀунсиязулъ. Рагъулаб хъулухъ тӀубалаго 2024-абилеб соналъул 8-абилеб февралалда гӀумруялдаса ватӀалъана. Бергьенлъиялъул къоялде ТӀасабакълъухъ росулъа лъуна СВО-ялъул гӀахьалчи МахӀмуд ХӀурбегов ракӀалде щвезавиялъул хъарщи. Нилъеда лъала улкаялъул президент Владимир Путиница гьаб сон хъизаналъулаб сонлъун лъазабун букӀин. Гьебги хӀисабалде босун, ЕИЦалъул хӀалтӀухъаби щвана бахӀарчияй эбел, меседил медаль щварай, гӀумрудул 83 сон нахъ тарай Гиртма росулъа Халисат ГӀабдулатӀиповалъухъе. Гьезда цадахъ Халисатихъе щвана росдал бетӀер Юсуп Барихановги. Гьес районалъул бетӀерасул рахъалдасан Халисатида хъизаналъул сон баркана ва гьелъие баркалаялъул кагъатги тӀодозул квацӀиги кьуна. Гьеб дандечӀваялда Халисатица бицана: «17 сон бараб мехалъ дун ана росасие. Нижее гьабуна 14 лъимер, амма анцӀгояб гурони чӀаго хутӀичӀо. КӀудияб хъизамалъул эмен ва дир рос камилил бажариялдалъунги хӀаракаталдалъунги гуребани, узухъда лъимал гӀумрудул нухда тӀоритӀизе кӀвелароан. КигӀан захӀмат букӀаниги, Камилида кинабго дандбачун бажариялъ гъолаан дидаги куркьби. ГьитӀинго хутӀана дунги эбелги гьечӀого. Гьеб кьвагӀлъи бихьиялъги батила дица кинабго рекӀел хинлъи лъималазе кьолеб букӀараб. ГӀемераб лъикӀлъи квешлъиги бихьана, амма гьел хьихьизе Аллагьас росасиеги диеги къуват кьуна. Цониги жиндирго херай эбелалде тӀаде щвечӀого дир рос рокъове вачӀунароан. Гьес эбелалъул гьабулеб адаб-хатир дир лъималазги босанаян». Гьеб гара-чӀвариялъулъ Халисатил лъималги гьезул лъималазул лъималги гӀахьаллъана. Халисатица бицаралда тӀаде лъималазги эмен Камил кьварараб гӀадлу-низамалъул чи вукӀаниги, ритӀухъавлъун вукӀараблъиялъулги бицана. Халисатил кӀиго лъималазул лъимер СВО-ялда гӀахьаллъулелги руго. Россиялъул хъвадарухъабазул союзалда тӀобитӀана цӀар рагӀарай магӀарулазул поэтесса, гӀемерал сборниказул, поэмабазул, кучӀдузул, публицистикаязул автор, Дагъистан Республикалъул халкъияй шагӀир, нилъер ракьцояй Залму Батыровалъул «Биунареб гӀазу» абураб тӀехьалъул презентация. «Вече» издательствоялъ къватӀибе биччараб гьеб тӀехь гӀурус мацӀалде буссинабуна гӀемерал саназ авторлъунги творческияб гьудуллъиялда вугев Астраханалъул шагӀир Юрий Щербаковас. Гьел кӀиязулго цадахъ хӀалтӀабе рахъун рукӀана «Литературная газета», «Российский писатель», «День литературы» газетазда, «Горные цветы», «Стихи друзей», «Жизнь продолжается» абурал тӀахьаздаги. 2023-абилеб соналъ Залму Батыровалъул «Волчий урок» босана «Гипертекст» абураб тӀолго Россиялъулаб литературалъулаб премиялъул шорт-листалде гьоркьобеги. Гьаб заманалда бищунго цӀикӀкӀарал биценал терроризмалда, наркоманиялда, дуниялалъул бакӀ-бакӀазда кколел тункахӀунсиязда ва балагьал лъугьа-бахъиназда хурхарал рукӀин лъаларел чагӀи ратизе гьечӀо. Гьедин букӀиналда тамашалъи гьабизе бакӀги гьечӀо, щайин абуни, цогидал лъугьа-бахъиназда данде ккун, гьез кколеб зарал гӀемерго цӀикӀкӀараблъун букӀуна. Казбек районалда гӀезегӀанаб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀолеб гӀел терроризмалъул идеологиялдаги террористазул мухъилъе цӀангутӀиялъе. Гьединал тадбиразул цояблъун букӀанин абизе бегьула Ленин аулалъул тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб ва Калинин аулалъул гьоркьохъеб школазул чӀахӀиял классазул цӀалдохъабиги гӀахьал гьарун, терроризм инсанасе, жамгӀияталъе ва улкаялъе хӀинкъи цӀаралда гъоркь РУУялъул начальникасул заместитель Сайгибат Гирихановалъ тӀобитӀараб тадбирги. ГарачӀвариялъулъ жигараб гӀахьаллъи гьабиялда цадахъго цӀалдохъабаз жидецаго кьолел рукӀана раккулел суалазе жавабалги, загьир гьарулел рукӀана темаялда хурхарал жидерго пикрабиги. Бакълъул районалъул дандеруссиназул, кӀалгӀадухъ лъайкьеялъул идарабазул вакилзабазе семинар тӀобитӀана Дагъистаналъул ГО ва ЧС-алъул лъайкьеялъул централъ. Гьенир гӀахьаллъи гьабуна бакълъулазул ГО ва ЧС-алъул суалазул, мобилизациязул хӀалтӀул отделалъул нухмалъулев ХӀасан ХӀасановас, Дагъистан Республикалъул ГБУ-ялъул хӀалтӀухъаби Шейхулислам МуртазгӀалиевас, Эльмира Идилсаидовалъ, Агъабала Юсуповас ва гьединго районалъул лъайкьеялъул идарабазул вакилзабаз. Тадбиралда гӀахьаллъаразе бицана гӀурхъулъа арал лъугьа-бахъинал ккани лъимал кин цӀунилел, кинаб къагӀидалда тӀоцебесеб хехаб кумек гьабилеб, кинал алатал рукӀине кколел щибаб идараялда цӀакиялда данде хӀалтӀизарулел ва гьеб гуреб цогидалъулги. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. Баркала гӀенеккаралъухъ.